sera. Prova, prova. Sì, Cervetti. Loro? Ah, sì, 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 Cervetti. Va giù, porca miseria. Ah, se fa un pasajo indietro. No! Dai, Gigi! E anche adesso, fredo, troppo fredo. Troppo fredo. Ma che ne deve fare? Dai, dai. Guarda che roba, guarda che roba, che sfiga. Ma quello... Rosso diretto? Rosso diretto. Sa, Enrico, come si dice? Che bello.